Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр аинспекциа аусура хацнаркит Пицунда араион Алаҳаӡы ақыҭа ала. Араҟа шықәсқәак ҵуеит ацитрус ааӡарҭа асовхоз Аԥсны қьырала Артиом Мықәба ирҭеижьҭеи. Иара 600-шьаҭа инарзынаԥшуа амандарина ҵлақәа иааӡоит. Артиом Мықәба ақыҭанхамҩа аҿиаразы апроект ыҟоуп ҳәа аниаҳа, иаразнак уи иҽалаирхәеит, аиааирагьы игеит. Аҳәынҭқарра аганахьала иара хәыда-ԥсада 500-шьаҭа уншиу ҳәа изышьҭоу амандарина изаархәеит. Дара анеиҭарҳа ашьҭахь ибзианы иаднакылеит, ҩышықәса рышьҭахь аҽаҩрагьы рнаҭараны иҟоуп. Иара убасгьы ақыҭанхамҩа аминистр аспециалистцәа Лӡаа ақыҭа иаҭааит. Араҟа Жьиаа рҭаацәара ҩышықәса ҵуеит аҳәынҭқарра ацхыраарала рхатә ус еиҿыркааижьҭеи. Дара иҷыдоу амаругақәа рхы иархәан еиуеиԥшым ашәыр хкқәа дырҩоит. Мызкы иалагӡан 200 кьыла инарзынаԥшуа ашәыр рҩа ҟарҵоит. Араҟа аус зуа ауааԥсыра ирҳәоит ари анаплакы дара рзы ишыманшәалоу, ақыҭа иалҵны аусура ҳәа ишымцо. Асааҭ 10 рзы ҳаиуеит, асааҭ 6 рҿынӡа ус ҳуеит. Иҳарҩуеит, иаҳххоит, киви ҟаҳҵоит, аҵәа ҟаҳҵоит, абанан ҟаҳҵоит, амандарин, алимон. Имариоу ҳагьыҟаӡам, аха нас аусура ибзиоуп аусура. Ҳтәыла ақыҭанхамҩа аҿиаразы апрограмма инақәыршәаны хәҭа-хәҭала ацхыраара зырҭахьоу анхаҩцәа маҷым. Рнапы злаку аус хкқәагьы еиуеиԥшым. Аӡәы ашәыр иааӡоит, даҽаӡәы ашьамаҟа, егьырҭ ауҭраҭых уҳәа. Ақыҭанхамҩа аҿиараҿы зыда ԥсыхәа ыҟам ахырхарҭақәа зегьы рнапы алакуп. Убас ааигәа арахә ааӡаразы атендер иаиааит 17 ҭаацәара. Дара зегьы хәҭа-хәҭала иззыԥшыз ашьамаҟа аҳәаанырцәынтәи ирзааган. Иаанхазгьы иаарласны иааргараны иҟоуп. Ашьамаҟа рҭагылазаашьа зеиԥшроу рбарц азы аминистрра ахаҭарнакцәа аҭааит Гагра араион Бзыԥҭа ақыҭа. Аграр ҭаацәара арахә ааӡара рнапы алакуп, ирыӡбеит иҿыцу ашьамаҟа ажәла ркырц. Иахьа урҭ рааӡара иаҿуп, рҭагылазаашьагьы бзиоуп. Дара хәык ыҟан, нас аҳәа рхәыҷқәа хԥа, ацә, и нас ажәа, ажәа ҳа макьана ус ицәтәны гьыны иҟаӡам, аха иара апорода бзиоуп, идууп. Нас ибзиақәоуп, акрырфоит, ргәы бзиоуп, акрыруҭар изаманоуп, ус акы ахаҳәаауагьы уи иаабаӡом. Ҳара ара мацара акәӡам, аҩдагьы ҳамоуп абаза. Нас апорода ҳарҿыцыр ҳҭаххеит, акыр ҵуеит иҳамеижьҭеи азыҳәан, хәыҷык иассахеит, егьит азыҳәан апорода ҳарҿыцыр ҳҭахын азыҳәан, иаҳгеит. Иара убасгьы ақыҭанхамҩа аминистр рхаҭарнакцәа аҭааит Мгәыӡырхәа ақыҭаҿы зыргылара иаҿу аԥсыӡ ааӡарҭа. Аԥшәма аргыларатә усурақәа ихатәы мчқәа рыла даҿуп, аусурақәагьы хыркәшарахь инеиуеит. Аԥсыӡ ажәла аахәареи урҭ ирҿарҵои азы атендер даиааин аҳәынҭқарра ацхыраара инаҭеит. Миллионк аԥара убри ала иааирхәеит, имоуп иахьа абра иҭарҵо аԥсыӡ хәыҷқәа, амальки ҳәа узышьҭоу, абарҭ ирфо, уигьы абра иҟоуп, иаахәаны, абра уажә дызҿу аусқәа, абри аӡы аагара, анагара, ана атрансформатор иргылеит, лахь игылоуп, ижәбоит, Урыстәылантәи атрансформатор, уантәи ацәаҳәақәа ааганы, астолб ргыланы, абрахь алашарагьы аагараны дыҟоуп, убри зегьы анаҟаиҵо, иара ааганы иҭаиҵоит аԥсыӡ, нас далагоит абри аԥсыӡ арҿиара, алҵшәагьы бзиа иалҵроуп, ауаагьы иҵегь ара ихала дҟалаӡом, ара изуа, ихылаԥшуа, урҭгьы аусура аҭыԥ роуеит. Иара убасгьы Мгәыӡырхәа ақыҭаҿы зааӡара иаҿу арахә рҭагылазаашьа зеиԥшроу рбарц азы аинспекциа ахаҭарнакцәа аҭааит. Аԥшәмацәа ирҳәоит зегьы шыманшәалоу, ирзаагаз ашьамаҟа аҭыԥ ишашьцылаз. Нури Гәлиа иҭаацәара арахә ааӡара рнапы алакуп, дара Лыхны ақыҭаҿы инхоит. Ақыҭанхамҩа аминистр имҩаԥнагаз атендер аҿы аиааира рган, ирзааргеит ажәқәа ҩба. Аԥшәма иҳәоит зыжәла бзиоу ашьамаҟа аҭыԥантәи ирылазар шыбзиоу. 16-ҟа хы аасхәахьеит, егьыс ирхылҵыз, инырхылҵыз хысықәса ҵуеит саҿижьҭеи, абыржәы ԥшьысықәсоуп ари ашықәс ҳазҭалаз. Апорода бзиахоит ҳауп, нас, изҳадҳкыла. Апорода бзиоуп рҳәеит, игәаҳҭахьеит, ҳа ҳҟны иаднакылоуп рҳәеит. 60 гектар инарзынаԥшуа ахәырма еиҭаҳан ирымоуп Дәрыԥшь ақыҭаҿы инхо Арӡынаа рҭаацәара. Дара 200 шьаҭа инарзынаԥшуа ахәырма рааӡоит, аҳәынҭқарра ацхыраара рнаҭеит аҵиаақәеи абаҳча злахыркаауеи раахәараҿы. Иахьӡуп асорт Красный бриллиант, ари Аԥсны, нас, иҿыцу ҳәа уҳәартә иалшоит асортуп, даараӡа ибзиоуп ҳәа, нас, ус гәаанагара ыҟоуп, убри азын абра абри аҩыза асорт алхны еилаҳҵеит. Ари аусурақәа зегьы Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр иҳацхрааны абри зегьы мҩаԥаҳгеит. Еизакны абри апроект 200 нызқь иреиҳаны аԥара ықәҳарҵеит. Даур Ҳалуашь дынхоит Дәрыԥшь ақыҭан. Иара ашәыр арҩаразы ацех аргылара иҽазикит. Атендер даиааин, ақыҭанхамҩа аминистрра уи аргыларазы афинанстә цхыраара инаҭеит. Ҩба-хԥа шықәса ҵуеит аргылара ҳалагеижьҭеи, иара зҳаргылаз аҩыҟаҵара азакәын аԥхьанатәгьы. Аха аҩыҟаҵара иаҭаху рацәоуп, акәамаҵама рацәоуп азаҳа. Иахьа уажәраанӡа иҟоуҵо жәбоит, аремонт ҟаҳҵеит, оборудование ахәшәаны иҟоуп. Ашәыр Дәрыԥшь, Гәдоуҭа араион ахәырма амацара 5-ҟа нызқь тонн ҟалоит, иара ахәырма адагьы ашәырқәа иурҩалак зегь ҟалоит. Нас ҭыԥгьы ҟалап, аус зуагьы ҟалап, 10-ҩык рҟынӡа аус руратәы иҟалоит, убас ҳгәыӷуеит. Убжьы аремонт иҟаҵо миллионки бжаки ақәырӡом. Оборудование, амаругақәа ртәгьы уигьы миллионки бжаки, зегьы 3 миллионк акы нарыцны аԥара азоужьуп абри апроект. Иара убасгьы Дәрыԥшь ақыҭаҿы ирааӡоит Чандлер ҳәа изышьҭоу арасахкы. Иара мызқәак роуп иҵуа адгьыл иҵарҵеижьҭеи. 500 шьаҭа ыҟоуп. Апроект ахаҭа ахәԥса артәеит 300 нызқь инареиҳаны. Ақыҭанхамҩа аминистрра ахаҭарнакцәа ирҳәоит аԥхьаҟагьы ақыҭауаа рыцхырааразы апроектқәа ишрыдҵахо, ирбаз гәахәарыла ишрыдыркылаз. Иҟаҵоуп, аанда хкаауп, еиҭаҳауп, ашәырқәа еиҭаҳауп, ҳахьаҟаз иаҳбаз аҿы ибзианы иҟоуп. Ҳара иҵегьы ҳахәаԥшит абри ақыҭанхамҩа иааганы иршаз арахә, иахьа уахәаԥшуазар, рҽеибырҭеит, ибзианы иҟоуп, ахкаара рымоуп, иахьҭаку аҭыԥқәа ҳрыхәаԥшит, ибзиоуп. Аԥхьаҟагьы ақыҭанхамҩа аминистр аспециалистцәа ргәы иҭоуп Аԥсны егьырҭ араионқәа рҿы ацхыраара зырҭаз анхаҩцәа рнаплакқәа рҭагылазаашьа зеиԥшроу агәаҭара. Фатима Гергиаԥҳа, Алика Ҭраԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.